Hon lakaat rañjamant 'ba ma yaouareg. Oa ket mui moian. Nann-paset 'meus prenet pasañ 'ba yourioù kouc'h hag ur bern oa deja 'ba 'n ti. Lod 'ba bostev, lod 'ba foñs ur gourkredañs, lod 'ba dam 'ba kement toull zo. Ar c'hred-mat oa gober un dra bennak à la fin. Oa toenn. Nag ur stal zo ganin. Dizoleiñ 'meus yourioù e ganin poent 'barzh skol vihan. Setu ouiet perak 'meus he gouarnet. Kavet 'meus ivez ober un abad Léon Giganeau, un hent da Zantelec'h. Ha añs e oan koutant. Che ma grede moaion kollet ur peurzoareoù sur a-walc'h gant romantoù James Kementrel. Gavont ket mui hani ebet anezhe. Ar pezh zo, ma labour ne gertje bihan ganin. Dec'h 'meus paset ma anderiad lenn romant Kergoch, Barabanejet ha Kig-sall. 'Meus avañset tamm ebet. Bon, n'eo ket tout, hein. Mall vo mont betek ur sort. Hon lakaat rañjamant 'ba ma yaouareg. Oa ket mui moian. Nann-paset 'meus prenet pasañ 'ba yourioù kouc'h hag ur bern oa deja 'ba 'n ti. Lod 'ba bostev, lod 'ba foñs ur gourkredañs, lod 'ba dam 'ba kement toull zo. Ar c'hred-mat oa gober un dra bennak à la fin. Oa toenn. Nag ur stal zo ganin. Dizoleiñ 'meus yourioù e ganin poent 'barzh skol vihan. Setu ouiet perak 'meus he gouarnet. Kavet 'meus ivez ober un abad Léon Giganeau, un hent da Zantelec'h. Ha añs e oan koutant. Che ma grede moaion kollet ur peurzoareoù sur a-walc'h gant romantoù James Kementrel. Gavont ket mui hani ebet anezhe. Ar pezh zo, ma labour ne gertje bihan ganin. Dec'h 'meus paset ma anderiad lenn romant Kergoch, Barabanejet ha Kig-sall. 'Meus avañset tamm ebet. Bon, n'eo ket tout, hein. Mall vo mont betek ur sort.